OK, wel, nawr te, mewn munud, mae Ceri Gaiman Chones, y cyfrwyddwr ffilmiau o Patagonia yn mynd I ddod I fewn, felly. So, os ydych chi eisiau aros am funud, okay, dwi'n meddwl bod e'n cyrraedd mewn helicopter ar hyn o bryd. Felly, bydd Ceri Gaiman Chones yn dod I mewn ac yn dweud wrthych chi am I ffilmiau enwog. Felly, reit, iawn. That's exciting, man. Gwrs. Ble mae Ceri? What was excited? Cyffroes. Bore da! Fi yw Ceri Gaiman Chones, y cyfarwyddwr ffilmiau enwog. O, yng Nghader, cyfarwyddwr. Ydych chi'n gweld? Cader, cyfarwyddwr. Fi yw'r cyfarwyddwr ffilmiau enwog. Dwi'n dod o Patagonia yn Ne America. Dwi'n dod o Patagonia. A dwi'n siarad Cymraeg, wrth gwrs. Sbaeneg, buenos dias. Portiwgeg, obrigado. Rhywfaint o Ffrangeg, bonjour. A tipyn bach o Saesneg. Yes. Nawr te! Mae'n siŵr bod chi wedi gweld rhai o'n ffilmiau enwog fel y ddau fwsgaterwr. Un mwyn dau a dau mwyn un. Eira wen a'r 5 corach. Tair priodas a 2 gynhebrwng. Ac western, y 6 gwych. Dwi'n newydd ryddhau yn ffilm ddiweddara. Indiana Jones a'r 3 mochyn bach. A dyma het Indiana Jones. Dwi'n ffrindiau gyda Indiana Jones a dyma I het o, dych chi'n gweld, felly, ie. Felly, mae Indiana Jones a'r 3 mochyn bach, neu'n Patagonia, Indiana Chones a'r 3 mochyn bach. Mae y ffilm yn ffilm ffantastig. Mae'n ffilm arbennig, mae'n ffilm ardderchog. Mae hi mor dda, mae llawer o'r punters yn dweud bod hi'n mynd I ennill 1, 2, 3, 4, 5 Oscar, mae'n siŵr. Ond, dwi ddim wedi dod yma heddi I siarad am Indiana Chones a'r 3 mochyn bach. Na. Dyn ni wedi dod yma heddi achos dych chi yn actorion enwog. Chi yn actorion, yn dydych chi, right? A dych chi'n mynd I actio. Dych chi'n mynd I actio yng nghyfres newydd S4C. Cyfres o'r enw Anutriaethau, Fflach Eirias. Fflach Eirias ydy'r arwr, a mae Fflach Eirias yn mynd I fod yn achub y byd rhag dihyrod diaflig, dastardly villains o ben arall y bydysawd. Ond, cyn I ni siarad am Fflach Eirias, ac edrych ar y sgript ar gyfer Fflach Eirias, croeso I chi I westi Forest. Gwesti posh iawn. Gwesti moethus iawn. A mae'r gwesti yn cael ei redeg gan deulu hyfryd. Pobl neis iawn. Dyma Mr Rheinallt a lleici gwallter. Ac mae'n hwn hapus iawn I helpu pawb sydd yn aros yma yn y gwesti. Maen nhw'n bobl neis iawn. Yn gweithio yma hefyd, mae plant Rheinallt a lleici gwallter. Mae Iwan a Catrin. Ac mae Iwan, mae'n tipyn o Einstein, Iwan. Mae Iwan yn glyfar iawn. Mae gynno fo MA mewn cemeg o Brifysgol Aberystwyth. Ac mae gynno fo PhD mewn ffiseg quantum o Brifysgol Bangor. Ac yn ogystal â bod yn tipyn o Einstein, mae e'n chwarae'r piano. Yn ffantastig. Mae o fel Liberace, mae o yn ffantastig. Mae o'n chwarae Rachmaninoff, mae o'n chwarae Chopin, a pob math o bethau. Ac yma yng Ngwesti Forest,
nos fercher, bydd Iwan yn chwarae Rachmaninoff yn arbennig I ni. Yma. So, mae Iwan yn briod gyda Siwan. Ac mae Siwan hefyd yn berson clyfar iawn. Mae Siwan yn artist. Mae hi'n Picasso. Mae hi'n artist ffantastig. A mae hi wedi peintio lluniau sydd yn y Louvre. Mae hi'n wych. Mae hi'n arbennig o dda. Felly mae Siwan yn dod o... So Iwan a Siwan. A mae Siwan yn dod ben rhyw Ceibr. Dyna lle mae hi'n dod yn gwreiddiol. A mae 3 o blant bach gyda nhw. A dyma Bleddyn. A mae Bleddyn yn 5 mlwydd oed. A dyma Sian. Ac mae Sian yn 6 mlwydd oed. A dyma Mirain. A mae Mirain yn 1.5 flwydd. A maen nhw'n blant bach... maen nhw'n blant bach neis. Dych chi'n gallu rhoi cwtshers iddyn nhw bethau felly. Maen nhw'n blant bach hyfryd. Maen nhw'n blant bach swynol. Nawr, chwaer Iwan ydi Catrin. A mae Catrin hefyd yn ferch glyfar iawn. Nawr mae Catrin yn bensaer. Pensaer. A mae hi'n neud adeiladau. Pensaer clyfar iawn. A mae hi wedi gweithio dros y byd. Mae wedi gweithio yn Japan, mae wedi gweithio yn China, mae wedi gweithio yn Brazil, mae wedi gweithio bob man yn adeiladu skyscrapers a bethau felly. Pensaer. Right, mae Catrin yn briod gydag Arwel. Nawr, mae Arwel yn gogydd. Mae Arwel yn gogydd. Mae o'n cordon bleu. Mae o wir yn licio coginio. Mae o'n gwneud pob math o fwyd posh, neis. Ac mae Arwel mor dda. Mae gwesty Forest bob blwyddyn yn cael 5 seren. 5 seren yn yr arwain lyfr I fwyd da. Right, wel nawr ten, dyma y gwesty. Ac dych chi'n aros yn y gwesty, ac gan bod chi'n aros yn y gwesty, dych chi angen allweddu ar gyfer eich ystafell. So dyma ni, byddeg ystafell 1, 2, 3, lawr y corridor i'r chwith, troi'r dde, fyny grisiau ar y chwith. Iawn? Okay. Right, nawr ten, Mirain, na pwy sydd... Myfanwy, dyma ti ystafell 4, 5, 6. Diolch yn fawr. Croeso, 4, 5, 6, lawr fanna, troi'r dde, chwith dde, fyny grisiau, lawr grisiau ac ar y dde. Iawn? Okay. Stafell 7, 8, 9 I Irfon. Okay. Irfon draw fanna ar y dde, balcony yn edrych allan ar y môr, neis iawn. Okay. Neis iawn, Alan. Rwy'n Gethin, ystafell 2, 3, 4. Ystafell 2, 3, 4, lawr grisiau, troi chwith, troi dde, draw a braw fanna. Iawn? Okay. Right. Felly, nawr ten, hef, ystafell 5, 6, 7. Mae ystafell 5, 6, 7, mae hwnna draw roed pen arall y gwesty yn edrych allan ar y cyrtiau tennis. Felly, right, okay. Stafell 8, 9, 10, stafell 8, 9, 10, mae o draw fanna uwch ben y caffi. Felly, handi, felly, okay. A wedyn 3, 4, 5. Mae 3, 4, 5, draw fanna, dych chi'n mynd i'r chwith chwith, uwchben y pwll nofio. So mae gwesty Forest yn westy moethus iawn, posh iawn. Felly, right, ac... stafell 6, 7, 8 I Dwynwen. Mae Dwynwen... right, mi wyt ti lawr fanna i'r ar draws y quad. I draw fanna, a mae'r gampfa y gym yn ymwyl fanna. Felly, felly, right, yeah. Right, so, dyna ni. Nawr ten. Beth sydd yn eich ystafelloedd, pan ydych chi'n mynd i'ch ystafell, mae gwely mawr posh. Gwely mawr neis, chybod, felly, right? Gwely 4 poster ym mhob stafell. Okay, right? Mae cader yna. Ac hefyd mae cader freichiau yna hefyd. Cader freichiau yna. A hefyd mae ffôn yna hefyd. Ac mae bath
Yna, bath yna. So, beth ydych chi'n gallu cael bath hefyd. Beth arall sydd yna? Mae... O, cawod. Cawod. Cawod, mae'n cawod yna. So, cawod. So, cawod, bath a chawod. So, ydych chi'n gallu bod yn lan, bath a chawod. Ac, os ydych chi eisiau gwylio S4C, dim ond wedi tiwnio I S4C, mae teledu. Felly mae teledu yna hefyd, right iawn. Nawr, yn y gwesti, dyna'r stafell wedi, ond yn y gwesti, mae popeth yn y gwesti. Mae'r gwesti wir yn lle neis, okay? 3 bar coffi. Ddim just un, ddim 2, ond 3 bar coffi. Ia. 4 tŷ bwyta. 4 tŷ bwyta. So, ydych chi'n gallu cael bwyd Indiaidd fan hyn, bwyd Tsieineaidd fan hyn, ydych chi'n cael pizza fan hyn, ydych chi'n cael 4 tŷ bwyta. 4 tŷ bwyta. Okay. Ddim un pwll nofio na. 5. 1, 2, 3, 4, 5 pwll nofio. 5 pwll nofio. Seis pwll nofio Olympic. Felly, right, so, iawn, ac hefyd, felly, so 3 bar coffi, 4 tŷ bwyta, 5 pwll nofio, 6 champfa gyda sona. 1, 2, 3, 4, 5, 6 champfa gyda sona. Campfa. Mae... Wel, dwi'n gyfarwyddwr ffilmiau enwog, okay? So, mae 7 cinema yn y gwesti, right? 7 cinema, a bob un yn dangos ffilmiau gan Ceri Gaiman Chones, of course. Right, okay, ac mae 8 cwrt tennis hefyd, 8 cwrt tennis. Felly, lot o bethau I wneud yma, does? Lot o bethau I wneud, felly gwesti neis iawn. A dyna ni, gyflwyniad dramatig Mr Iwan Talfrin. Da iawn hefyd, os ga I ddeud. Diolch yn fawr. Mine's yet to come. Brace yourself. Rwan ta, pam dyn ni'n neud hyn? Why do we do this? Wel, dyn ni yn dysgu'n well pan dyn ni'n dysgu trwy stori. We're biologically wired to follow stories. Felly, dyn ni'n rhoi stori, ond mae o hefyd fel peintio dyfrliw, painting a watercolour, lle ydych chi'n rhoi wash, wedyn un haen, one layer, haen arall, another layer, and you build up the detail. Felly, mewn gwirionedd, rhan gyntaf y broses of laying down the different layers of understanding. Reit te, dyn ni'n mynd I gael egwyl fer rwan, a short break, so byddwch yn barod for my Oscar-winning performance? Not.